Shalom. Shalom, selamat pagi semua ngagai uh, gereja Full Gospel pia mega enggau ke benung meda online pagi tu. Puji Tuhan ya, pagi tu aku berpeluang berkongsi ke jaku Tuhan enggau kita. Amin. Ngena jaku Iban aku. Ulih? Ulih neh, engka bisi bansa bukai ditu. Okey. Puji Tuhan menyadi. Nyadi aku ka nanya kitai pagi tu, bisi kena kitai tesat pagi tu ka ngagai gereja tu? Bisi? Sapa bisi tesat angkat jari. Oh, semua nemu neh. Aku enda meh tesat. Aku ka ngusi siti cherita tesat. Lebuh kali keterubah aku ba menua dini nya, ba menua Semenanjung din au, lebuh aku ke belajar kin. Nyadi maya nya pastor kami ngasuh aku tu melayani ba gerija Sungai Long. Nyadi aku nadai kerita tang iya ngasuh aku ngena bin. Udah ga aku takut ngena bin au laban nya ukai menua kitai, ukai jalai baka kitai ditu, sai jalai din. Nya di keni meh aku tu ka kin ukai ku nemu jalai ukai nya kala kitai nujah menua nya. Dia tadi ngena tu ah Waze tu. Bisi kitai ngena tu sehari tu? Pelaba ku orang ke diatu bisi ngena Waze ah. Kelebih agi sida ke enda entu nemu jalai selalu ngena Waze. Waze tu ngiring kitai ngagai jalai ke deka dituju kitai. Tang mayuh kali aku ngena tu sekali laban aku enda kala ngena. Nya meh keterubah kali aku ngena lebuh aku ngambi bin nya. Dia tadi aku selalu ja tesat ka semayang hari minggu baka tu neh ka ngerija nin tama simpang tu bayar tol, tama simpang tu bayar tol. Berapa kali bayar tol laban aku salah jalai, salah masuk. Aku enggai arap ku utai tu laban aku enda nemu ngena da ke bendar laban ke. Tang udah nya aku udah tama oh salah tu titih aku. Pia ke salah aga. Nyadi Waze tauka GPS tu amat iya digaga enggau canggih. Aki ku nyebut tu indu orang putih ku iya. Oh manah nah indu nya ku iya nemu madah kitai jalai. Apu neh tau dambi indu nya ku iya. Iya meda betunggal aku ngena Waze tu tadi laban nya ke bejaku turn left turn right go straight ku iya. Nyadi dia ngumbai nya indu ke bejaku nya ukai amat indu ke bejaku nya. Nyadi utai tu nemu ngasuh tesat enti kitai enda nemu ngena iya. Au kitai nitih ke utai tu GPS kati ke menua kampung bisi GPS. Tesat kitai. Tang menyadi dalam Tuhan nama utai ti deka dibai aku sehari tu GPS, Waze nemu mai kitai tesat. Tang Jesus mai kitai ngagai jalai ti selamat. Amin. Tadi iya madah jaku Tuhan nyadika terang jalai pejalai aku, nyadika tenggau pejalai aku. Jesus nya jaku Tuhan, iya ngiring kitai ngagai jalai ti ngena. Nya alai pagi tu aku deka bekunsi kitai nembiak gerija Tuhan iya nya ba pasal nitihka Jesus. Nitihka Jesus. Amin. Sapa kitai ka nitihka Jesus angkat ke jari. Kita di meda online tu pun tau ngangkat ke jari ha. Semua kitai ka nitihka Jesus. Nama kebuah kitai ka nitihka Jesus? Laban Jesus mai kitai ngagai jalai ti betul, jalai ti ngena. Baka Waze ti tadi kadang-kadang betul, kadang-kadang salah. Tang Jesus mai jalai ti pasti betul. Jesus mai kitai ngagai jalai ti amat-amat jalai ti lurus, ti ngena, ti bendar. Amin. Nya alai pagi tu aku mai kitai meda dalam bup Matthew bab ti ke-16. Matthew bab ti ke-16 ayat ke-21 ngagai ayat ti ke-28. Au, ti kita bisi Bup Kudus tau buka, ti kita nadai tau macha ba ditu. Okey, aram kitai macha satu, dua, tiga. Ngagai sida murid iya. Iya enda tau enda mansang ngagai Jerusalem lalu natka diri diperinsa bala tuai bansa, bala tuai imam enggau bala pengajar Adat, lalu dibunuh, lalu diangkatka idup baru ari mati ba hari ti ketiga. Peter lalu mai iya ke tisi lalu belabuh ngerara iya. Ko Peter, Allah Taala enda nyagi utai nya nyadi, Tuhan. Ukai nya enda tau sekali-kali nyadi ba nuan. Tang Jesus nguing lalu bejaku ngagai Peter, Rari ari aku, Sitan! Nuan mempang jalai aku, laban nuan berundingka utai mensia, ukai utai Allah Taala. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang iya, lalu nitihka aku. Laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri, deka ngelenyauka iya. Lalu barang sapa ngelenyauka nawa diri ketegal Aku, deka tetemuka iya. Laban nama penguntung orang enti iya bempu semua dunya, tang ngelenyauka nyawa diri? Tauka nama utai ti patut diberi orang kena iya nyilih nyawa diri? Laban Anak Mensia enggau bala melikat Iya deka datai dalam mulia Apai Iya, lalu ngupah genap iku orang ke nitih utai ti udah dikerejaka sida siku-siku. Enggau bendar Aku madah ngagai kita, sekeda orang ke bediri ditu diatu apin mati sebedau sida meda Anak Mensia datai enggau Perintah Iya. Amen. Besampi kitai. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus. Pagi tu Tuhan kami datai ngagai jaku Nuan, minta Nuan nelenga ngerawang ati kami runding kami awakka kami mereti ke jaku Nuan lalu jaku Nuan nyadi ke pugu pelasar ti tegap dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Pia mega nembiak Nuan ke bejaku tu Tuhan. Tata iri enggau kuasa Nuan lalu Lalaika aku di baruh regang Nuan lalu Tuhan anang mampul pemendar ari mulut aku tang awakka didinga bala anak Nuan pagi tu. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Amin. Semua kitai kala berati ke jaku Tuhan tu. Bisi orang nyebut nitih ke Tuhan lalu san meregang. Lalu aku nanya kitai, baka ni kitai nitih ke Jesus? Au, baka ni ko kitai nitih ke Jesus? Tadi kitai madah Jesus nya jalai selamat. Tadi kitai madah Jesus nya jalai kitai ngagai Apai, lalu jalai ti ngena. Nya alai pagi tu, aram kitai muka ati enggau runding kitai belajar ari Bup Kudus, iya nya baka ni chara kitai nitihka Jesus. Enti kitai beratika jaku nitih tu, nama utai ti dikumbai nitih? Enti dalam jaku Bup Kudus tu, iya ke bendar iya madah nitih tu nyereta. Enggau impartation ti nya kitai begabung enggau Yesus. Kitai nyadika penyaup, nyadika nama ku kitai penulung, pembantu Jesus. Kitai nitihka iya. Kitai nyadi murid lalu kitai nunda, neladan, nyelada Jesus dalam pengidup kitai. Nya reti nitihka Jesus, enggau Jesus. Enggau iya, nyereta iya. Kitai beratika leka jaku tu nitih. Au enti agi mit suba aku udu nitihka indai aku. Kemi kemi, bira bira laban aku enggai jauh. Uji kitai enggau Tuhan, semampai deka nitihka Tuhan, semampai deka enggau iya. Enda ka kitai nuju ngagai jalai ti ngena. Tang dalam pengidup kitai ke sehari tu, suah kitai aku ka ke kiba, Tuhan ke kanan, aku ke kanan, Tuhan ke kiba, Tuhan bejalai lurus, aku bejalai surut. Sepatutnya mansang terus kitai dalam Tuhan. Dan kita surut terus kitai dalam Tuhan. Tang baka ni chara kitai pagi tu dipelajarka kitai ari Bup Kudus tu? Baka ni ko kitai nitihka Jesus? Amin. Sedia-sedia kitai? Amin. Kesatu menyadi, ngasika jaku Tuhan. Mentaati firman Tuhan. Amin. Ngasika jaku Tuhan. Enti kita meda gambar nya indu nya mending pia. Ngasi, ukai semina ninga, tang ngasi. Tu ngasi au, ngasi reti nya ninga, nemu lalu nunda. Nya jaku ngasi. Mentaati, ukai semina ninga aja, oh ninga aja Pastor Roslin, bala deacon ngajar, oh ninga aja, ninga aja. Tang enda kala dikereja. Tang pagi tu menyadi dalam Tuhan, kitai patut ngasi ke jaku Tuhan. Enti kitai meda dalam ayat 21 enggau ayat 22 tu nyebut munyi tu. Next slide. Berengkah ari nya Jesus lalu belabuh madah ngagai sida murid iya, iya enda tau enda mansang ngagai Jerusalem lalu natka diri diperinsa enggau bala tuai, imam enggau pengajar adat lalu dibunuh lalu diangkatka idup baru ari mati ba hari ketiga. Nyadi ditu Jesus madahka diri deka mati. Deka dibunuh bala imam, deka dibunuh bala pengajar adat. Iya madahka pemati iya empu. Ditu iya berengkah. Udah udah tadi nama tu Jesus ngereja meri orang makai ke mayuh ari lima ruti. Iya meri orang makai udah nya iya bejaku tentang ragi. Udah nya iya sida iya nyebut pasal Peter ke madahka sapa Jesus. Sebedau ayat nya kitai meda ayat ke 16, Jesus madah ko, ko kita sapa anak mensia nya? Nama ko Peter? Iya nya Kristus. Nuan tu Kristus. Tang lebuh Jesus madahka pemati diri menyadi, nama utai digaga Peter? Iya lalu mai Jesus ke tisi. Jesus, nama dek nyebut utai munyi nya? Lalu nama ku Jesus? Lari ari aku. Peda kita jaku nya. Peter, lari ari aku, Sitan. Apu. Kasar jaku Jesus ditu. Tang iya ukai ka nganu Peter. Laban Jesus nya pengerindu, iya ngerara Peter. Reti ngerara nya kitai sayau. Nganu tu lain lalu mukut. Jesus ukai nganu, iya ngerara. Peter anang munyi nya tang ngena jaku ti kasar. Nama kebuah Jesus ngumbai rari ari Sitan? Leka jaku rari ari Sitan ti kitai meda maya Jesus ke di ba padang pasir, ba menua puang, lebuh iya diuji Sitan, lebuh iya bepuasa. Lebuh Sitan mai iya, iya madah rari ari aku Sitan nuan patut nyembah Allah Taala nuan siko aja. Jaku ti sebaka dikena Jesus ngan ngerara Peter. Laban Sitan ngunaka Peter ngachau runding Jesus, ngachau peneka Jesus. Peter nemu, Sapa aku? Ku Tuhan, Peter nyebut Kristus. Sepatut iya Peter enggau orang Yahudi, orang Israel nemu. Enti iya ngumbai tipu Kristus, kitai meda dalam Isaiah 53 ayat ke-8 nyebut, Iya ditangkap, diukum, dibai ke bukai lalu dibunuh. Sebedau Jesus datai ke dunya tu nyadi mensia, nubuatan tentang Jesus udah disebut. Orang Israel patut nemu, orang Yahudi patut nemu. Tang lebuh Jesus madahka pemati diri, Peter enggai ninga. Peter enda nitihka jaku Tuhan. Iya enda ingatka jaku Tuhan. Iya ke kala disebut dalam bup Nabi Isaiah. Peratika kitai ditu. Penting jaku Tuhan disi ditemu kitai. Nya alai lebuh kitai macha jaku Tuhan anang mai siti-siti siti aja. Peratika jaku Tuhan amat amat kereja dalam pengidup kitai. Nya alai Jesus ngerara iya, rari ari aku Sitan. Iya ukai nganu Peter, tang nganu ketegak iya ngerara Peter, iya rinduka Peter enggaika iya salah jalai. Laban mula iya, oh Jesus, nuan tu Kristus. Kristus patut mati. Udah peneka apai ari suba iya patut mati. Tang Peter nguji deka beambi ulih ngagai Tuhan. Ambi ulih ba jaku Tuhan. Nama kebuah aku ngumbai iya beambi ulih ba jaku Tuhan? Nya tadi laban iya nemu nya Kristus. Tang iya beambi ulih, oh enda patut utai tu enda tau nyadi sekali-kali ba nuan. Utai tu enda patut nyadi ba nuan Jesus. Nuan enda mati laban Tuhan nya rindu ke nuan, laban Tuhan nya kasih ke nuan. Nuan enda ulih mati Jesus. Perati kitai Sitan ke Peter kena iya ngachau Jesus. Ngempang pejalai Jesus, ngempang pemati Jesus. Meda anak kitai, jaku Tuhan tu terang pagi tu, ulih enggau aku. Peter nyakal jaku Jesus, sepatut iya iya enda tau nyakal jaku Tuhan. Mayuh kitai kadang-kadang nguji beambi ulih ba jaku Tuhan. Chunto, duit tu labuh, ha, duit labuh dia, ha, duit ini unil, aku nemu nya duit ini unil labuh dia. Pulai semayang lagi. Aku nemu nya duit ini unil na, tang aku ngambi. Oh enda ngawa pegila lusa aku sembahyang baru. Tuhan ngampunka aku. Tuhan nya kasihka aku. Ngena nama? Ngena jaku Tuhan kitai. Ngena jaku sapa? Ngena jaku Tuhan kitai. Oh enda ngawa Tuhan nya kasih ke kitai. Sehari tu enda sembahyang enda ngawa. Oh sehari tu enda meri enda ngawa. Bulan tu enda meri persepuluhan enda ngawa. Tuhan nemu ati aku asal aku rajin sembahyang. Tuhan ukai meda duit kitai tang meda ati kitai. Oh nemu amat kitai jaku Tuhan. Laban kitai nguji deka ba ambi ulih. Baka nya meh Peter, lalu Peter dirara Jesus rari ari aku Sitan. Sitan nemu jaku Tuhan iya ke minggu nyin kemari. Nya alai kitai enda tau enda kering dalam Tuhan, dalam nitihka Jesus. Kitai mesti ngasi ke jaku Tuhan. Amin. Amin. Peter di, dikena Sitan nguji manjuk Jesus. Nuan enda tau mati Jesus. Us. Jaku ti nyamai didinga. Oh, amat enda ne enti Jesus baka kitai. Oh, amat munyi ke nya Peter. Enda patut aku mati. Aku Allah Taala. Aku Tuhan ti bekuasa. Enti Jesus yang kitai, kenya meh kitai. Oh amat betul jaku dek Peter. Amin haleluya. Oh te nyenang ke ati kitai. Oh haleluya. Te lebuh nyebut pasal ke nyai kitai, jaku Tuhan ke ngachuk kitai, jaku Tuhan ke nganu kitai. Eh ndai ku ninga. Selalu kitai beambi ulih ba jaku Tuhan. Jaku Tuhan ukai di iya ke ka ambi, iya ke enggai ukai baka kitai ke milih baju. Eh manah nah baju tu. Eh enda manah leka. Jaku Tuhan enggai baka nya. Enggai diambi kitai baka nya menyadi. Tang selalu kitai ngambi ulih ba jaku Tuhan. Tang pagi tu awakka jaku Tuhan tu ngingatka kitai, ngajar kitai menyadi. Laban kitai mensia. Laban kitai bedosa tang ingat, seagi-agi Tuhan nangkan kitai, ngerara kitai baka Iya ngerara Peter laban Iya sayauka Peter. Ukai ditu aja Peter nyangkal Jesus. Lebuh orang nanya nuan ngelala Jesus, oh enda aku ngelala iya. Udah manuk bekukuk tiga kali nyabak Peter. Tang sepengudah Peter betobat. Iya sanggup mati untuk Jesus. Amen. Iya nitihka Jesus sampai iya diregang tunsang. Setiap kitai bisi pengelemi. Setiap kitai bisi nama nya dosa. Tang lebuh kitai udah nitihka Jesus, kitai nitih enggau beamat-amat Tuhan. Amin. Pagi tu kena kitai nitihka Jesus. Amin. Enti kitai ka nama patut dikereja kitai? Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Okey, iya ti kedua. Nitih ke peneka Allah Taala. Nitih ke peneka Allah Taala. Nama kebuah kitai nitih ke peneka Allah Taala? Nibuh bechuan, bechunto, beteladan ke orang bukai. Kitai beteladan ke Jesus empu. Udah nunjukka kitai teladan. Jesus udah nunjukka kitai chunto ti patut ditunda kitai sehari tu, ti patut diseladaka kitai nyadi nembiak Tuhan. Nuan enggau aku pagi tu. Iya nya ngasi enggau nitihka peneka Allah Taala. Dia kita meda Jesus nekup Peter. Udah iya nekup Peter, kita meda ayat ke-24. Peda kitai ayat 24. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berunding ke diri empu. Laban nuan berunding ke mensia, ku iya. Berunding ngena pikir kitai. Berunding ngena peneka ati kitai. Tang Jesus enda ngasuh kitai berunding enggau peneka kitai mensia. Baka Peter tadi, oh enda tau mati nuan Tuhan. Kami agi ka begulai enggau nuan empai chukup tiga taun tu kitai begulai. Laban iya berunding enggau chara mensia. Laban iya enda nemu peneka Allah Taala, Jesus patut mati. Enti Jesus enda mati, nuan enggau aku bye bye. Hai bye bye. Enda ulih datai ngagai Tuhan pagi tu. Tang ketegal Jesus meh nuan enggau aku ulih ke gereja. Nuan ngaku ulih arap ke Jesus. Nuan ngaku bulih pengidup ti meruan di dunya enggau di serega. Ketegal Jesus meh. Nya alai enda tau nak nitihka peneka Apai iya. Anang agi kitai berunding ke diri empu. Reti anang agi berunding ke diri empu menyadi nyangkal diri. Ngemaruhka diri. Ngetanka enda ngetanka hak kita. Oh Tuhan tu manah untuk aku. Kitai enda tau ngetanka nya. Ngai Tuhan enda ulih. Tu enggau aku. Tu hak aku. Enda ibuh aku sembahyang hari minggu nyila. Tu hak aku. Aku bisi pengawa. Nyangkal diri nitihka Jesus reti nya. Tejuk kitai ke tisi tang ngenuluka peneka Tuhan, ngenuluka utai diasuh Tuhan, ngenuluka perintah Tuhan dalam pengidup kitai. Ukai utai bukai tang peneka Tuhan. Nya alai pagi tu sapa ke ka nitihka Jesus, nitihka peneka Tuhan. Ya, kita meda air ke biru ngemaruhka diri enda ngetanka hak kitai. Enti dalam Borneo nyebut tidak berfikir secara Allah dan melupakan kepentingan diri. Kitai patut enda ingatka utai ti mai penyenang ngagai kitai, ti mai utai ti pengelantang penyamai kitai. Ukai untuk kepentingan kitai, tang untuk kepentingan Tuhan. Amin. Baka hari minggu, ha, hari minggu bisi bala kita terima kena nomor. Oh, sana kita pergi lah. Hari minggu pergi lah. Kita aku kena nomor kita kak rami pergi lah aku meri dia 200 ringgit. Oh kak semayang ti ku semayang. Ukai boleh duit tang aku ke meri duit. Aku nyau duit bekeni neh. Tang nitih ke Jesus, nitih ke peneka Tuhan. Ukai berunding ngena chara kitai patut melupakan kepentingan kitai tang mengutamakan Tuhan dalam kehidupan kitai. Amen. Amen. Enti kita amen, au aku ka, aku arap. Kitai patut nitihka jaku Tuhan nya. Ila enti kitai bedepan ngutai ke baka nya, kitai patut nulukka perintah Tuhan dalam pengidup kitai. Lebuh kitai beratika Jesus, lebuh iya besampi ba Getsemani, nama pengawa Jesus? Tuhan, Apai, enti ulih ambi mangkuk tu ari aku, aku enda sanggup. Sanggup natka pemerinsa tu. Nya utai disebut Jesus. Tang udah nya, Jesus madah, Awakka peneka Aku nyadi, Apai, ukai peneka Aku. Mensia, secara tubuh, Jesus sigi berundingka diri empu tang lu ke perintah Tuhan. Ka kitai mensia nya. Tang pagi tu kitai belajar, kitai nitihka peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Kitai patut ngemaruhka diri ba mua Tuhan, minta Tuhan ngiring kitai. Au, nitihka peneka Iya, atur Iya, chara enggau jalai Iya. Laban secara manusia kitai ka nitih oh peneka kitai, plan kitai, plan tu, plan nya, plan tu, plan nya. Tang plan Tuhan. Ane guai plan Tuhan tu, plan aku tu dulu. Selalu kitai baka nya. Oh tu plan aku, plan aku. Tang enda sebaka enggau peneka Tuhan. Tang ke sehari tu lebuh kitai nitihka Jesus, beserah meh ngagai Jesus. Lebuh kitai ka planning sesuatu, kitai patut besampi, Tuhan nama utai ti kedeka Nuan? Bejaku ngagai aku. Tuhan deka nunjukka kitai ngengah jalai ti ngena. Nya alai kitai begunaka Jesus. Kitai nitihka Jesus, nitihka peneka Tuhan, nitihka peneka Iya ukai peneka kitai. Amen. Lalu ti ketiga, baka ni ko kitai nitihka Jesus? Tan nat ke pemerinsa. Nama kebuah aku nyebut tan nat ke pemerinsa? Enti nuan nitihka aku, ku iya. Au ayat ke 24 C. Bacha ke biru nya, ngesan regang iya lalu nitihka aku. Tadi kitai anang berunding kediri empu, nitihka peneka Tuhan. Diatu ngesan regang iya lalu nitihka aku. Diatu san regang lalu titih meh ke aku, ku Jesus. Kumbai kitai ngena baka kitai ke ngena marik bisi pandai regang kitai ngesan nya ku kita. Regang. Oh, regang tu manah amat. Enda berat tu nah Pastor Roslin. Enda. Regang ko Jesus nya ukai utai baka tu. Regang ke dibai Jesus nama? Berat, pedis, tusah, tepangka, teterap, tetingkap. Patah ngelik Jesus. Au enti tepangka dini enda patah ngelik sipat, bukut, ludah, tampar. Regang ke dibai Jesus menyadi. Ukai regang ti oh haleluya manah regang. Ukai. Regang ke dibai Jesus utai ti pedis, utai ti tusah. Baka nya meh pengidup kitai nyadi orang Kristian. Sapa sehari tu ngumbai orang Kristian nya lantang nyamai amat kami nyadi orang Kristian. Oi nyamai meh udah semayang amat. Tang lebuh nuan nyadi orang Kristian, nuan dipanggil untuk regang. Nuan dipanggil untuk menderita, ukai haleluya aja. Ukai nyamai aja, ukai ba ikun aja, tang ngesan regang. Anang ga kita pulai lagi ngaga regang lalu ngesan, ukai. Reti ngesan regang. Anang lagi ngaga ngena kayu tebelian, san. Ah. Oh aku nitih ke Jesus Pastor Slim dah ada gambar aku. Ga TikTok semua Facebook. Oh dah aku ngesan regang aku nitih ke Jesus. Menyadi dalam Tuhan ngesan regang kitai sanggup merinsa. Amin. Reti nitih tadi ku aku sama enggau Jesus nyadi penyaup Jesus reti kita sama enggau Jesus ngesan regang. Nyaup Jesus, enggau Jesus. Reti nitih la jaku nitih tadi. Nya alai Jesus merinsa, kitai merinsa. Jesus nyamai, kitai nyamai. Baka nya iya. Ukai nyamai, nyamai. Akai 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 nyamai amai nyadi anak Tuhan. Akai akai nyamai. Bisi kita ninga lagu nya? Bisi akai nyamai nyamai amai tajuk iya. Ukai nyamai kitai nitihka Jesus bejadai. Ukai nyamai. Tang jalai ke pedis nya meh jalai ke selamat. Jalai ti sempit nya meh jalai ti selamat. Jalai nuan ka selamat ukai jalai ke besai highway tang jalai ke baka pan Borneo kitai Sarawak. Belubang-lubang tepangka-pangka nurun kia nurun lebak niki lebak. Baka nya meh pejalai kitai enggau Jesus baka highway Pan Borneo kitai ke diatu. Au ukai highway Semenanjung dia nah. Pedis pengidup kitai nyadi orang Kristian. Reti regang menderita menyadi iya nya sapa kitai kala dikelese ke orang laban kitai nitihka Tuhan. Sapa kala uji angkat ke jari. Sapa kala ke melik ke orang laban dek semayang. Oh sapa kala nama tu pama anu nya semayang semayang belama lama semayang belama lama enda enggau kitai tu enda enggau kitai nya. Menyadi sekumbang kitai nyadi orang Kristian mayuh meh kitai ngasai ke baka nya. Aku pechaya semua kitai ya bisi ngasai ke pemedis nya. Nama kebuah? Laban peneka kitai enda sebaka enggau dunya tu. Kitai diau di dunya tang ukai enggi dunya. Kitai ngesan regang. Kitai dikemelika orang, kitai dikeleseka orang, kitai dipecat orang, kitai dipulauka orang laban kitai nyadi orang Kristian. Tang menyadi kitai anang memulauka, anang ngenggaika ukai orang Kristian. Ti orang nya bisi pengawa usung iya, tang anang nyadi baka iya. Oh, tang mayuh orang Kristian satu, oh laban aku udah semayang. Nyonggai meda bala, nonggai enggau bala. Nya ukai ajar Kristus. Ajar Kristus enggau tang anang nyadi baka sida. Tang enti nuan netan ati anang enggau. Ba tengah utai baka nya meh kitai patut nyadika penampak. Ba tengah utai nya kitai patut madahka kitai tu Jesus. Nama kebuah nuan dibaptisa? Reti nitihka Jesus baka kitai ke dibaptisa. Mati diselam. Kitai mati dikubur nadai agi kepentingan kitai. Au nadai agi kepentingan kitai udah nya kitai diangkat begulai enggau Jesus. Reti nya kitai patut merinsa, kitai patut mati dulu. Reti nya kitai patut diregang dulu, kitai tusah dulu. Udah nya baru kitai angkat idup baru. Reti nya bulih pengidup ti menang. Baka nya meh kitai nyadi orang Kristian, kitai patut idup tusah di dunya tu. Tang penusah kitai, pemerinsa kitai enti kitai tan, Kitai bisi pengadang dalam Tuhan. Amin. Nya meh kebuah kitai merinsa. Merinsa kitai ukai merinsa ti lebu. Merinsa kitai ukai merinsa ti tebasau. Tang pemerinsa kitai di dalam pengadang. Pengadang nya ti patut dipegai kitai, ukai pemerinsa kitai ke sehari tu. Nama guna orang nya gerai, sakit, gerai tang udah nya enda nitih Tuhan. Nadai guna. Nya baka nuan ke ngelenyau bulih nya nuan sayau ke nyawa diri tang nuan ngelenyau ke nya. Nuan diberi semua utai dunya tang nuan lenyau pengidup. Ulih kena penyamai dunya tu nyilih pengelantang ke diberi Tuhan. Nadai ulih. Nya alai lebuh kitai merinsa, kitai merinsa dalam pengadang. Amen. Amen. Nama kebuah kitai perlu ngenatka semua utai tu? Laban kitai nitihka Jesus. Laban Jesus udah nyebut dalam Markus 13, sama-sama kitai macha, Lalu semua orang deka begedika kita ketegal nama Aku, tang orang ke tan datai ke ujung deka diselamatka. Haleluya. Nuan ngaku deka diselamatka enda? Rugi enda tebasau enda asa ngapa lebuh kitai tan ngenatka pemerinsa lebuh kitai nitihka Jesus. Lalu ke pengujung iya menyadi, nama penguntung kitai nitihka Jesus? Nama penguntung? Aya aku selalu ka nusi cherita uhh cherita lucu au. Orang ke nyambut teburu Cina ke nebah gendang nya deh. Tung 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 tung. Untung untung kadang-kadang untung kadang-kadang rugi. Untung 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 ke mayuh agi. Ku iya, nya alai Cina tu selalu nya cherita kelulu iya. Nya ceri Cina tu selalu untung ku iya. Laban untung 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 tung tung untung untung kudu kudu kadang-kadang rugi. Untung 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 ke mayuh. Sehari tu nama penguntung kitai nyadi orang Kristian. Bisi untung ke enda? Sapa ngasai bisi untung angkat jari. Nemu kita merinsa deh. Untung laban pemerinsa kita bisi penguntung pengadang dalam Tuhan. Amen. Sehari tu kita meda nama penguntung kitai laban kitai deka nerima upah kitai. Amen. Kitai deka nerima upah. Ti kitai meda gambar dia, ooh tupi nya manah amat. Baka sugu tinggi sida ke indu dara. Manah agi ke nya beda ku neh. Deh kitai nemu nama mahkota kehidupan deka diberi Tuhan ngagai kitai. Au datai ke ujung nya kitai deka diselamatka dalam Markus 13:13. Laban dalam ayat ke 27 tadi nyebut udah nitihka aku, au kita patut nyangka diri empu, kita patut ngesan regang. Tang ba ayat ke 27 nyebut, laban Anak Mensia enggau bala melikat iya deka datai. Bala melikat deka datai. Anak Mensia, sapa Anak Mensia nya tadi? Jesus Kristus. Nya alai kitai enda tau nat, enda tau enda natka pemerinsa, enda tau enda ngasika jaku Tuhan, enda tau enda nitihka Tuhan, laban kitai deka diberi upah, laban Jesus deka datai baru. Minggu nyin suba ini Uni udah nyebut, Jesus nya datai baka penchuri sebarang maya. Nya alai kitai enda tau enda terus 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 kuat, terus terus nitihka Tuhan. Pagi tu aku mai kitai terus nitihka Tuhan menyadi. Amin. Terus nitihka Tuhan, mansang terus kitai dalam pengarap kitai. Pagi tu mega aku deka meransang kitai menyadi, enda lebu kitai nitihka Tuhan laban kitai deka nerima upah. Baka kitai ke gawa, gawa pedis, oh kadang danu tuke, kadang danu orang, tang kitai bekereja, bekereja terus. Ujung bulan lebuh kitai terima gaji, oh haleluya. Utai ke danu tuke enda ke ingat agi laban kitai udah meda upah kitai. Lebuh nuan merinsa di dunya tu, nuan sakit, nuan enda gerai, enda ngawa, tang nuan deka nerima upah ba Tuhan. Anak, nuan anak ti tetap ati, nuan orang ti sedia, tu upah nuan. Haleluya, semua orang meda nuan, oh sanu, puji Tuhan. Nya alai anang kitai tusah ati menyadi enti kitai natka pemerinsa tang kuat meh kitai dalam Tuhan. Kitai macha ba Matthew 5 ayat ke-10 kena kitai ngujungka pagi tu. Satu, dua, tiga. Beberekat meh orang ke kena perinsa ketegal pengelurus, laban sida deka bempu Perintah serega. Beberekat meh kita lebuh orang mechat kita lalu merinsa kita, lalu nyebut semua macham utai ti bula ngelaban kita ketegal Aku. Lantang sereta gaga ati meh kita, laban upah ti besai udah disediaka kita ti di serega. Laban nya mega chara orang merinsaka sida nabi ke dulu ari kita. Menyadi, kitai deka nerima upah lebuh kitai nitihka Tuhan. Tang enti kitai enda ninggalka Tuhan, kereja ngapa meh kitai? Sapa ka nerima upah? Sapa enggai nerima upah? Angkat jari. Sapa enggai terima gaji? Kereja aja. Indah ulun bisi gaji. Makai. Indah ulun bisi gaji makai. Tang nuan aku anak Tuhan, nuan deka diupah enti nuan nitih ke Tuhan. Amen. Amen. Haleluya. Okey, kesimpulan kita kena ku nyimpul ke ajar pagi tu. Sama kitai macha, nitih ke Jesus enda lebu laban dalam pemerinsa sereta pemedis nya bisi pengidup ti meruan. Iya deka meri upah ba maya penatai iya. Aram terus bebendar nitih ke Jesus. Amen. Ngasi ke jaku Tuhan pedis. Nitih ke peneka Tuhan pedis. Ukai nyamai. Nat ke pemerinsa ukai utai ke nyamai. Tang Enti nuan ngaku bebendar, kitai deka nerima upah nya. Aram kitai ngemaruhka diri ba mua Tuhan, nyerahka peneka kitai pagi tu, nyerahka runding kitai enggau pengidup kitai ngagai Tuhan Jesus. Amen. Amen. Terang pagi tu. Jadi aram kitai sama sunyi, ku mai bala tim kitai meresponi ngingatka utai udah didinga kitai. Beratika pengidup kitai, ni bagi dalam pengidup kitai enda nitihka Tuhan. Laban munyi ku aku tadi, nitihka Jesus bisi rega ti patut dibayar kitai. Haleluya Jesus. Haleluya. Arap kitai bejang pagi hari ini runding kitai pagi tu. Beratika pengidup kitai, beratika ati kitai. Ku meh kitai sunyi. Betapi ke leka jaku Tuhan pagi tu. Haleluya. Haleluya Jesus. Ajar kami Tuhan nitih. Tuhan kadang-kadang kami keselamat singkat kami Tuhan kami minta pengiring kami Jesus. Yesus Kristus. Bapak kami berterima kasih ke jaku Tuhan pagi. Tuhan itu kami madah Tuhan kami ka tetap ati. Kami mau setia mengikuti Tuhan. Kami deka setia nitih ke Nuan dalam pengidup kami Tuhan. Kami ka nitih ke peneka Nuan. Kami deka ngasi ke jaku Nuan. Saut kami Tuhan beri kami pengering, beri kami pengeliat ati Tuhan nempuh semua penusah ti diasaika kami. Pemerinsa ti nuntung kami, baik ke penyakit, baik ke masalah dalam pengidup kami, baik ke pemerinsa, baik ke jaku pechat orang, jaku keleseng orang, Tuhan kami nyerah ngagai Nuan Tuhan Jesus. Laban kami nemu kami bisi pengadang, bisi Nuan dalam pengidup kami. Ajar kami Tuhan awak kami terus manchar ke pengerindu Nuan dalam pengidup kami ngagai orang bukai. Jadi ke kami saksi Nuan Tuhan, saksi Nuan ti idup Tuhan di sebarang endur kami, saksi Nuan ti idup Tuhan ba dini aja endur kami, ba menua kami, ba sekula kami, ba endur kami kereja Tuhan. Awak ke kami Tuhan nyadi nembiak ti amat-amat nitih ke Nuan. Kami enggai nyadi orang Kristian ti semina ka penyenang, ka utai ke nyamai ka didinga pending kami. Tang Tuhan ngajar kami ngagai jalai Nuan ti ngena agi ngagai jalai Nuan ti kudus. Terima kasih Tuhan berkat nembiak Nuan pagi tu Tuhan. Lebuh sida iya ninga Tuhan beri pengering ngagai sida laban kami udah ngasika utai tu. Terima kasih Jesus. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Apai. Di dalam nama Jesus kami udah besampi.